hais kuv na, nruab hnub kuv mus kawm ntawv Hmoob na, es xib fwb has tas cov nuav yog rhoo xwb es lus Hmoob yog lab ntsij nuj. Ua li ko ces yooj yim xwb kuv mam pav qha koj mas. Rhoo xwb ces yog cov tsaj ntawv kws peb muab sau rau ntawm peb cov lus Hmoob na, es nyob rau tom kawg peb lu lus na, es nws has tau sab hab qe, hab nws ua tau peb cov lus Hmoob yog ib lu lus na, ces puab muab hu cim no na. Lus Hmoob tes puab tas tsaj ntawv cim no. Cim no tes has tas kuas koj ncu ntsoov has tas muab piv txwv na, le tug npis na puas yog, puab has tas cim sab no ces koj muab sau rau hauv lu lus sab no ces le kws hais hab, le kws hais na, opposite of low no puas yog. Ces koj ncu ntsoov has tas nws nyob tom qaab lu lus sab le hov xwb na, cim na. Ces ib yam nkaus le tug dis hab, tug dis no mas koj siv tau rau tom qaab los tom hauv ntej os. Hu nyob le tug npis mas koj yeej tso tsis tau rau tom hauv ntej le na. Tug hov mas nws nyob rau tom qaab xwb os. Hab tug ntsis hab tug ntses na, peb tug nuav mas koj tso tsis tau rau tom hauv ntej peb Hmoob cov lug le os. Nws vim txuj cai ntawm cov ntawv Hmoob na, ces koj tso tsis tau na. Hu nyob le tug nris hab tug M hab tug S hab tug V na, cov nuav ces koj tso rau tom hauv ntej tau, tom qaab los tau. Ub, na yog koj pav le ko kuv tau taub dlua na. Vim kis kuv mus qha xib fwb le ko, kuv xib fwb qha kom peb has le tau taub na yog. Ua tsaug nawb, koj pav ko ces kuv tau taub zog mas ces kuv ncu qaab zoo os. Ces muab xaav tas ib yam tas cov rhoo no ces remind koj ib qho word has tas nws nyob at the end of ib qho word xwb na yog. Yog mas me ntxhais, koj tau taub zoo kawg, nam pav rau koj ib lwm xwb koj tub tau taub a, keej kawg nkaus. Ua tsaug kuv nam, koj los yeej keej ua ib tug xib fwb kawg le hab, pav tau zoo kawg, kawm tau zoo hab mas.